a ke o bolele fela hore tsatsing lenana o no hopole ha o batla ba lenano la Pelo E Ja Serati so ka setsang go re ka re ngolla wa re tshwara ka mohala ka pa o tla dusetsa rona LNBS hore re tlo batlela lerato la pelo ya hao ho Pelo E Ja Serati. Get a partner. Bisola ka ke le emisa mmope lo ma se o streking ke motho wa matsieng mama e bana ha moima ke le mo ho Pelo E Ja Serati ho bana ke ne ke batla molekane ke le ka ba le molekane empa re keteletse re se mmoho ka lebaka la boitshwaro bo ne ga itshebe bona nna ke motho ya ratang go phela le molekane ka lebaka la hore ke sofatsa fala le ntho gore be ke ntse ke tletse mathamata ka ntle ka monana ka nako ngwe tholo fumana gore se ke gatlwe ke bomme ka ntle ka mane ne kenya motho tikong ntho tsa sona le tseno Mohi ha jwale re na le ntate Mopele ena o laetsa jwale ka bampa ile ba etsa nako e fetileng hore re tlo ba batlela marato a pelo tsa bona. Ntate Mope dumela rao amohela nano la Pelo E Ja Serati. dumela mma ke Wa phela ntate phese mme wena o ke teng itsa tsine na o Pelo E Ja Serati a ke ithabetse haholo o thabile haholo ke le nano lo shabelang ho le a tshang ke be ke re shabella ha ko bo shebele o tlile jwang be o temo ka nnete ke ile ka bona hantse ke gongollo magang ka monana ka utlwela ka lona fela ha se bua ka lona ka gashi bona dira ka mogoleng ke gale ke gegitha ka teng ka re nka fihlella mo mme theka nnete itse ho fihleng ha e monana ka fihlella ho ke le shebella ka bona ga ntho di ka ga di tla fumane Ntate Mope o tswa kae seterekeng se feng ke tswa maseru mona matsing mane mama e bana ha moyi o motho wa matsi motho wa moreneng kwana ntate a ka net ke leboa ha o le teng tsatsina la ka jeno mme ke tshepa hore le wena jwale ka ho bontse hore ke gale o githela ntho di tsa mabutle o sa fumane motho ena o mmatlang ke tshepa go tsatsina la ka jeno tla mfumana ka iteboela haholo ke a leboha ntate ke kopa o kene ka hare ka mane ka mo tla ba dijong tsa motshiare le motho e re lokisitseng yena ke a leboha ntate Mohi ntate Mope o di beile jwalo ha re tlo bona hore na eo re mmatletseng yena ke mang ho tswa kae le hore na ena o ikutlwa jwang tsa ka jeno ha ile mona le yena e le nako ya hae hore a be lenanong la Pelo E Ja Serati Sesudi Mohi ha jwale re na le ausi Lerato Molatsedi le yena jwale ka ba bang o la re Pelo E Ja Serati ha ke mpatlele motho le nna nke ke tshware hantle dumela o se Lerato wa phela mona tuka ke teng a ke thabile ha o teng Pelo E Ja Serati wena o ikutlwa na thabile a se le gato o shainya ke thabile o thabile okay o hlaka e a se le gato ke hla Ramoseka Ramoseka hana Ramoseka ke kae ke ha o ya Thiwa ha o ya Thiwa o la ka ba qoqela ha e kwa go batla tla nna la Pelo E Ja Serati metswalle ya ha mohlomo o la ba qoqa ba re a ba le bang khothaletse e lo bane hlile o ka nnete le tio o batla motho o batla molekane kapa o batla motho e ntse le potapota le yena fela ke batla molekane o batla molekane okay a o se lerato ke tshepa hore le wena tsena ka jeno tla ga o tloa lenaneng le o tla tloa o kgotsofetse o fumane motho yane e sa leng o labalabela go mo fumana ke a leboha o se lerato ke kopa o kene ka hare ka mane mo tla ba le ntate eo go lokisetseng dijo le yena tsena ka jeno hore le buisane le bonena ditaba di tla lebeya kae ke a leboha Mohi o nno hopole fela re ka mona ka Donna at Balus Chef School and Hospitality e fumaneng ka mona ka Tetsane Office Park etsa hore he o se fetwe ke dietsala tsa ka jeno ho Pelo E Ja Serati Dumela ntate dumela mma wa phela ha mona tele kae ba ke mang ke Lerato Molatsedi mang ke Lerato Molatsedi o tswa Ramoseka Ramoseka ke ha o ya Thiwa okay ga ke itola ke pele nna ke le emisa Mope ke tloa hona mo maserung mona matsieng ha moima ke mofokeng wa mantua Mope wa Makaga ke moga mosollo le maqadisi ke setlolo sa Mope le mamosollo
ke sebaka seo ke tloang ho sona seno moo. Oh ya ntate. Ke ntate a ipatlelang mosadi. Ha ke re mosadi ke bua ka mosadi wa Mankunti, e seng mosadi solang ka re ho sasa o so o batla ho ya ka ntle nngwe. Ke nahana hore tsa lefatshe re tlameha hore di furalde re shebana le bophelo. Modimo e be ena a tsebang hore na ka rona e tla ba teng neneng. Ya ntate. Jwale ke kopa hore o bonthuse mona hona ke tseo ka di kgonang tseo. O batla molekane. O dira ba le molekane. Ka kgaohana le molekane ka ho hloka mamello kapa boitshwaro. Re na le bana ba le bane le yena, Modimo ile a re amoha ba babedi. Ho tlile ho se utlwane ho fihlelletse ke fumana hore ke tlameha ho ba le karohano le ena. So ke ka hoo ke hlokang ho fumana ke ntse ke na le motho ye re tlo thusana le yena ka bophelo ho fihlella Modimo a re amen. Ke kopa go tsa hape gona o sona le nako e kae? Ke selemo kaofela, ke ha ba le dikgwedi. Le rwa Ho jwalo. mme o teng wa hao. Ke na le mma, ke na le ntate. Jwale karohanong eo ya lona le se le na le motlotlwana. Motlotlwana o teng, ha ke tlo tla ke nka motho ke mo isa mola. Ke epa foundation ya ka botjha. Ne se ke tjho gona no o ntse o dula ha hao. Kapo o se o dula leheng. Ha ke re ke le felleng ke kopa motho ya nthwanapang a mpe ka hara diatla tsa hae. O ya ntate. Kopa itlhalosa le nna. Ke nneela ba le molekane ka kgola ntho e ka etsang selemo. Ya ba molekane wa ka ntate Modimo wa nkukela yena. Ntate wa nsia le ngwana le mo wa ngwanana. Mme ha ntate a sa nsile le moradi, ya ba re ntse re phela le yena hantle kapa hampe. So moradi eno wa ka eno o la robeya lengwele. Jwale ke dula le ngwana eno wa hae, tjena o nyetswe. Jwale se ke phela le mora hae. Ntate. E le hore o phela le setloholo. Ntate ke phela le sona. Ke a utlwa mna. So eo moradi o nyetswe ha a sa le ka lapeng. Ntate. Ya mna. Jwale ke kopa go tsa gona nako e ka bang se tlo bona molekane wa hao a le beteng. Ha ona hana hore molekane wa hao o tla kgutla hape. Ha ke na mehopolo e jwalo. E sita le ha e ka hwa etsahala ho se ho tlo ba boima.
ka hore nna ke re o nkutlwa ka re ke iphatela foundation ka ke motho se ha hae ha ke maarohanye le bana ba hae yapa foundation ya ka eo ke tlo mo bitsa molekano wa ka ke mo bela bodulo ba hae moo ke tla iphelela le yena go sena kgathoso ya letho ke ka moo ke tshwana ka teng itse ko gore na wa nkamela kapo ke a o amoela ke nagana gore jalo ka ga se ko file gona ke tlhokang ga ke tlo teng ga ebile re kene motlokong le wena tsena ko gobane ko amoetse nkamoela le thupa ya ka yotlhe jalo wana ntate wa ka ga ke motho ya nwang jwala e se ebile le motho ya nwang jwala ga ke mo rate ke gore yona e ne sentse e le gore re tlo tla re feta-feta go yona ya jwala ga ke bonwe ga le nna ke bone ke ile ka bonwa ke motho ya itshebedisetsang kwae fela e ne ya rona ba re ke private kapa ke e normal ke eno ya eno mona ga se tsane tsa bo motekwana a le bua ntate e mpotsela le mona ga itsedi yaka motho a rata mokgatlo motho ga ke re mokgatlo ke motho fela le kereke o motho le ditšhomi a ena kereke o kereka kae postola ko bane ga ke batle motho ya mokgatlong jwaleng ya tletse-tletseng se seterata ke gola ke bile ka gore mosadi ke buile motho ya tsotellang tse le baganeng le eye ntate go ka moso e ga jere di a fitlha ko utlwa go thwe o ne a le kae o ne le ntho tse di monana dikoloto motho wa go kgatlhwe ke ntho dula fatshe o tlophele molekano wa gago ntho e itseng ka re ya tlhokala ka lapeng taba di monate gagolo ga di sebeletswa ka lapeng senke dikato pele go yo phelang le yena a ka tseba mametsa pele lapeng kwa mme le ntate ba phela ke mme ntate a saneng nna ko utlwile ka tsebe tse pedi jwale mo phelang teng jo bane gana tse ntse ke le gae ka ga moseka ntse le gae ka ga moseka ka kwana eye ntate lapeng ba tseba go tlile kwana ba tse atšhe ke a leboga ga ba tseba ke kopa botsa ona bana bao ise se ba beng ba ba gago setse ba ba gago o phela ya le wena mogolo lenyalong dula le itse ba wena ba teng ga bo bona kwa go wena not ho nna ke phela South Africa ba phela le nne wa bone ba phela le mma bona hona jwale mola mo keneng ke phela le bona ha bo bo
nna ka ne ke a utlwa nka botsa hape wena wa re wa go nona le ngwana le mong o le nyalong o setse le setlolo sa hao ke dula le ngwana hae o dula le setlolo sa hao okay e leng sona se o reng nako ha mella le sona ha ona bothata e no go kgotsofetsa ke rialo e fitise e moaparo mma moaparo nna ke rata mosadi ya mosadi ya bontsha go ke mosadi ka mose ka nnete ya modimo moaparo mpa ho na le nako ya ho bata o na le nako ya ho bata ho na le diphatlo tsa basadi tse thibelang serame diphatlo di teng tsa basadi di thibelang serame jwale ha a ko mfetise mona jwale ka ha ke re nna ke iphelela South Africa kwana o na le ditokomane tsa South Africa ha ona sona tsa Lesotho moo ke na le ID passport ya feletse ke nako e feletse ke nako e kae le mo sa fitile lo tlo itse go ba nna ke batla go tsamaya le wena boe ngwana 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 o itse wa ka mnyane gante ga buile mo ntse ga bua ba o se re ke ntheng ya bobedi ya gore ke a tla tsamaya le nna jwale ke ga itseng ka ngwana ngwana o mo amoetse ke buela ntheng ya ka kwana mona Lesotho mo le ngata hape le Lesotho ya sa Lesotho le ngwana o phela le nna ka tlung le ngwana tsena ke mosidi le ba isana fela le yena o tla tlameha gore a jare thuto ya hae tlhabe mosala morao ye re ra utlwana ke nahana boholo ba tsona nna ka nnete di utlwahetse ke tla di hlopha pele tseba motho mo dikgwetlhe di re ditise ke nana re diketile tse setse ngata di bua founung ha re utlwe hore na moeti wa rona letsatsing la kajeno tebello ya hae ke efe Pelo E Ja Serati wane ke hloka molekane Mohi o bone mme o bile dijong a le ntate ha re utlwa hona mme o bone ditaba tsa bona ebe di babeile kae mme hey dijo ne le jwa na le ba o soketse hantle ya le monate ya ka nete ba o hlapotse bonyane jwale he ditaba tsa hao le ntate o bone ka di le lebise kae khotsofatsane ke eng o kgotsofaletseng wena ka ntate mmone ntate ke motho a seemo ke bone ke motho a molelele ke khotsofaletse o le le bono ba hae ntle le moo ke eng se a nantse a se bua se bang o se thabetse bane motho a hlalosa gore na ke motho a ratang ntho tse jwang ke motho a mofuta ofeng ebe a holo ke eng se o sa rateleng tabeng tse ba di buileng ke utlwile motho a sa thabele mokgatlo ya sa thabele motho a nwang ka mantswe mang wena a hlile ha o fihle mo ke fihle e ba mme ka tlong ya sa kgahlweng ke meaparo ena ka ntle wa bona gore ke motho le ka phisana mmoho le okay ebe boemong bo wena o ka thabela se ka etsalang pakeng tsa hao le ntate e be se ke a tseba haeba se le utlwane ho bolela hore
e ka nna ba jwale le tlo lokisa le plan le bona ona le tsa ntho tsa nna jwang wena o ka batla go etsala ke tla go ka ena ona ke tla go ka ena okay a ka net ke a leboa ke thabile ha o khotsofetse e ga itla go tlo nna ntate na o tla di bea jwang ke a leboa ntate emma le jele le mme le buisane le mme re buisana taba tsa lona di le bea kae a le go kopantse o mpolela go khotsofetse ntho e go leng wa ntse e bua o e khotsofalletse a ko mpolelle ke eng haholo seo se ratileng tabeng tsa lona tsentse le bua le mme se etsang hore o utlwe hore wena o khotsofetse ke kgotsofatswa ke lebaka-baka le leholo ke lena la hore o na le tswatello mo baneng wa tsa ha mpolella hore o ntse a phuthile ngwana ke yona mo kgahleho ya ka e fihlellang go phama teng ngwana moo mme o bona ka ke motho o ka theang lelapa le ena okay boemong bo wena e be o ka batla ho etsaele eng pakeng tsa hao le mme ha le ya pejana kore ko ona le lo tsebana kapo o ka batla pheletso ya lona le mme e se lenyalong kapo jwang kgantle ntlha ke batle motho e ke reng ke tlotla ke goguna le ena ke batla malekane ke le tsa lelapa ka mantswe a mang wena hlile ntho e bolelang gore o batla o tla monka e be wa hao wa go jwalo ebe ha ikwa ona ba tlo ikutla jwang ha o fihla ba bolela gore ha hlile fumane motho ba tseba ba sentse ba ntebeletse mpolela ile ba mediditsane fela ba lo thaba ka nnete okay ntate ha o khotsofetse le gona ka le ba moifo wa Pelo E Ja Serati le khotsofetse mme ko la ka letsa ka tlo le mahlonolo le mme le phedisane ka khotsofala ka tole ka tlhomphano mo kana modimo le hlonolo ya modimo ka etsa jalo itewetse ka le bua ntate mohedi bele jwale ditaba tsa rona tsatsing la ka jeno nano la Pelo E Ja Serati ha ne re le ka mona ka Tetsane Office Park Donna at Balus Chef School and Hospitality o ntse hopola gore mona ke mane mo ba o phelang dijo tsa monate ba o tshwara ka monate ha o tlile le ba lelapa la hao ba etsa ntho tsa monate haholo he tseba ha o batla go ba teng nano la Pelo E Ja Serati so ka setsang fela ko re ka re tshwara ka mohala o ka tla dusetsa ona LNBS kapa wa re letsetsa kapa ona o re ngolla e le hore rona ga tlo batlela lerato la pelo ya hao mme le na le ba sonta se se le se seng ka hora ya borobong bosiu mme le phetwa la bobedi ka hora ya borobong hoseng hape o ka le shebella ka sonta ha hora ya pele e o tlile ka metsotso e 30 ke re ba file mona pula a reng etsa hore o se fetwe nakong e tlang ke lenaneo la Pelo E Ja Serati get a partner